Nigerians, everybody wan run. Nigerians, you and person go dey talk this evening o. Before you know, go talk say, ah, where Bobby? Ah, Bobby don relocate now. Bobby don relocate. You go call Bobby. Bobby, how far? You don relocate. Hear Bobby response. So Nigerians, no vex. I no plan am. You no plan biometrics. You no plan visa. You no plan tickets. You no plan. Odogwu Funniasities. Buhari time, Goodluck Jonathan time. You know say if you wan enter commercial bus, shebi you dey hear now. You dey hear, you go dey hear the, you no dey hear the bus stop, but you dey hear the amount. 100 naira. 200 naira. 300. But now, Baba, e don red. Now you dey hear am well well. Ketu Ojota Orile, 1 litre. 2 litre má wọlé o. Half litre, bọ́lẹ̀ bò ní change o. E don red. I no lie you. During Buhari time, ladies and gentlemen, you fit just decide to bully person, show am say you get power pass am, you get money pass am. This world dey reign then. All of una dey do am. Wey say person go just irritate you, make you vex, you go just tell the person, "I will feed you and feed your family." Baba, na when dollar be 400 o, na you go feed person o. Now wey be dollar be 1,000 naira, dem no born you well. I tell one now, with out of annoyance, I will feed you, feed your family, feed your generation. The man no talk anything. 6 o'clock in the evening, I see the man for my gate with his four children and his wife. I come tell the man, "So you are here to apologize?" He say, "Apologize wetin? Oga, show me my room, abeg." No be talk say go feed me. Now just imagine say the words wey say we dey talk is connected to our bank account. Say any idle word wey you come, yeah, twin, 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 dem don debit you. You know say this word you no go dey use am. For example, now if you just see person, just talk say you, if you just see person, just talk say you, I will feed you, feed your family. Go, yeah, twin, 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 twin. Now your bank officer go call you, "Hello, Odogwu, wetin? You buy land? No. You buy ticket to travel? No. You buy car? No. You build house? No. You tell anybody I will feed you and feed your family? Yes. Dem don deduct you for welfare o." That is how it is, because the situation don bad. The one wey shock me for Uzu Pampa the way here, man, ladies and gentlemen, if you see armed robber and police, the way dem dey shoot, just for bullion van o, see armed robber, police own, our gun, you know, na pew, pew. Some police sef, you know who dey shoot, e dey spray bullet, e dey sprinkle bullet. Dem sprinkle bullet. And successfully, this armed robber steal this bullion van. Go! E no reach 3 minutes. We see say those armed robber wey see the bullion van go, dem bring the bullion van come back. And police no pursue them, army no pursue them, Boy Scout no pursue them, Red Cross no pursue them. Na later we come discover say no be bullion van dem thief, dem thief mobile toilet. And let me tell you something. During Goodluck Jonathan, you go see bullion van. Na no now. When bullion van dey pass like this, you know how many cars dey follow their police car? How many escort? Seven. Wow, wow, wow. Baba, now, fuel, 600. No, only bullion van dey waka by himself o. Only bullion van dey waka. Now, bank sef no dey use bullion van again to go collect money. Na dispatch rider. Dem go come call the driver, "Hello, no collect pass 700,000 naira o. Where you dey? Akpogba, comot there, comot there." I see one bullion van wey go collect money. I no lie you. E go collect money. As e collect money, deliver finish. As e deliver, e no come fit, e no wan come blow empty because fuel don cost. The bullion van dey CMS, come dey shout, "Orile. Orile." Nigerians, everybody wan run. Nigerians, you and person go dey talk this evening o. Before you know, go talk say, "Ah, where Bobby? Ah, Bobby don relocate now. Bobby don relocate." You go call Bobby. "Bobby, how far? You don relocate?" Hear Bobby response. So Nigerians, "No vex. I no plan am." You no plan biometrics. You no plan visa. You no plan tickets. You no plan interview. I no plan am. How you want to plan am? E get one of guy wey say their parents tell am say, "If you get to UK, seek asylum." Dem sell their property, borrow money, Give the guy. Go UK. Seek asylum. The idiot. Go UK o. Come go Nigerian embassy, go seek asylum. Dem deport the idiot, come back. As I'm talking to you now, dem don use the guy do rituals. Because dem need to pay the loan wey dem borrow back. Odogwu Funniosities.